ሰላም እንዴት ናችሁ ተማሪዎች? ዛሬ በዚህ ቪዲዮ የግሬድ 10 ጂኦግራፊ ከዩኒት 1 የተወጣጡ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎችን ወደ 32 የሚጠጉ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ቤዝድ ኦን ዩኒት 1 ከመጽሐፋችሁ ከምዕራፍ 1 ላንድፎርምስ ኦፍ አፍሪካ ከሚለው ምዕራፍ ማለት ነው የተወጣጡ ጥያቄዎች አሉ። አሪፍ ጥያቄዎች ናቸው። ለኤግዛማችሁ ለፋይናል ኤግዛማችሁ ለክፍል ውስጥ ፈተና እንደዚሁም ለማትሪክ ለምትዘጋጁ ልጆችም ታሳቢ በማድረግ ነው ያዘጋጀሁት። ጥሩ ጥያቄዎች ናቸው። ከሁሉም የምዕራፉ ፓርት ለማካተት ሞክሬያለሁ። እንጀምር። ጥያቄ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። ቪዲዮን ከወደዳችሁ ላይክ፣ ለጓደኞቻችሁም ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። ቴሌግራማችንን aonestudies ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ። ይሄኛውን ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ ይሄን ጥያቄዎች ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ ቴሌግራም ላይ ታገኛላችሁ። ሰው እሱን ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ። the first question የመጀመሪያው ጥያቄ የሚሆነው the largest hot desert in the world, the Sahara, stretches across North Africa from the Atlantic coast in the west to which sea in the east? ይለናል። A. Mediterranean Sea, B. Gulf of Aden, C. Caspian Sea, D. Red Sea። ተማሪዎች ከዚህ በፊትም እንደምናደርገው እናንተ ቪዲዮን ፖዝ እያደረጋችሁ ጥያቄውን ትሰራላችሁ። ቀደም ብላችሁ እኔ ቶሎ ጥያቄዎች ለመስራት ሞክራለሁ። እዛው መልሱ የሚሆነው የትኛው ነው? ሰሃራ እንግዲህ በጣም ትልቅ የሚባል ነው። ላርጀስት ሆት ዴዘርት ነው በዓለማችን ላይ ወደ አይ ቲንክ ካልተሳሳትኩ ወደ 9.2 ሚሊዮን ስኩዌር ኪሎ ሜትር የሚሸፍን በሰሜን አፍሪካ አካባቢ ሰፊ ቦታን የሚሸፍን ነው። ኤክስቴንድ የሚያደርገውም እዚህ ጋር አትላንቲክ ኮስት ከአትላንቲክ ውቅያኖስ ዳርቻዎች ጫፍ አካባቢ እስከ በምዕራብ ማለት ነው፣ በምስራቅ ደግሞ እስከ የት ነው ጥያቄው የሚለን እስከ ድረስ ነው የሚለጠጠው ነው የሚለን። አንሰር ሹድ ቢ ሬድ ሲ በምስራቅ በኩል እስከ ቀይ ባህር ድረስ ይለጠጣል። አንሰር ሹድ ቢ ዲ ሆነ። What is the Arabic word for Sahel translated into English reflecting its geographic position relative to the Sahara Desert? A. Mountain, B. Shore, C. Oasis, D. River። ሳህል የሚለው ምን ይሰጠናል? ከጂኦግራፊክ ፖዚሽን አንጻር በሳሃራ ዴዘርት the answer should be B. shore or edge የሚለውን ሾር ወይም ኤጅ የሚለው የቀጥታ የአረቢክ ሚኒንጉ ነው። ምንድነው የሚባለው በአማርኛ? ዳርቻ እንደማለት ነው። ወይም ኤጅ ምን ጫፍ ነው። እንደ ትራንዚሽን ዞን ያገለግላል በደቡባዊ ሳውዘርን ቦርደር እና በእንትኑ በሳሃራ ዴዘርት ላይ ለትራንዚሽናል ዞን ወይም ለመሸጋገሪያ ሆኖ ይወስዳል። ይሄ የሳህል ቀጠና ምናምን ጊዜ ሰምታችሁ ከሆነ the vast flat surface sheets of sand in the Sahara that are covered with a desert pavement of pebbles are referred to by which geological term? A. earth, B. hamada, C. rake, D. oasis። እንግዲህ መጽሐፋችሁ ላይ ይሄ በፊገር መልክ ተቀምጧል። ሰፊ የሜዳማ እንትን ላይ ያሉት ትንሽ ድንጋይ የሚመስሉ ወንዛር አካባቢ ያሉ የድንጋይ ንጣፎች ጂኦሎጂካል ተርማቸው ምንድነው ነው የሚባለው? ነው ታንሰሽ እንዴ ሬክ ናቸው አይደል? Number 4, the semi-arid grassland of Sahel provides natural pasture suitable for grazing animals including livestock like camels, sheep
and cut due to its low-growing grass and a dense rainforest ከባቢ, tall herbaceous perennials, C. extensive salt flats, D. reddish sand dunes. The semi-arid grassland of the Sahel provides እንግዲህ ለምን ደግጦሽ ምናምን ምቹ ነው ብለን አይደለ? ሰሚ አሪድ ግራስላንድ የሳህል ቀጠና አካባቢ ያለው ለፓስቸር ያገለግላል። so the answer should be የትኛው ነው? tall herbaceous and ረጅም ጊዜ የሚቆዩ እንትኖች herbaceous ምንድነው ቅጠላቅጠል ምናምን ነገር እሱ በሳህል አካባቢ ላይ ያሉ በዋናነትም በሎው growing grass እና በtall herbaceous አማካኝነት ለፓስቸር ይሄ እንደ ፎሬጅ ያገለግላል። ለእነዚህ ለከብቶች እንደ ግጦሽ እንደ መኖ ሆኖ ያገለግላቸዋል። አንሶንዳንቶሽ ቢ ይሆናል። The African savanna is geographically described as a transitional region situated between the rainforest and which other African landform region? A. The Sahara Desert, B. the Ethiopian highlands, C. the Atlas Mountains, D. the Sahel grassland. The African savanna is geographically described transitional regions between the rainforest and which other African landform region? የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው? በየትኛው መሃል ነው? The answer should be D ነው። the Sahel grassland savanna በእነዚህ ሁለት በጣም ጥቅጥቅ የሆነው የሬንፎረስት ሪጅን አለ በደቡባዊ በኩል፣ በሰሜን በኩል ደግሞ የሳህል ግራስላንድ ያለ በእነዚህ መካከል የሳቫና። The primary purpose of savanna trees and shrubs shedding their leaves during the dry season is to A. encourage faster growth during the next wet season, B. improve nutrient cycling in the soil, C. reduce water loss from the plants, D. signal the start of the dry season to animals. The primary purpose of savanna trees and shrubs ለምንድነው ሼድ የሚያደርጉት ቅጠሎቻቸውን በተለይ በደረቅ ወቅቶች አካባቢ የሳቫና ትሪ ዋና ፕራይመሪ ፐርፐዝ ምንድነው የሚለው? answer obviously reduce water loss from the plants የሚለውን በተለይ ድሮትን ሬዚስት ከማድረግ አንፃር አዳፕት ያደርጋሉ ለቅጠሎች የአዳፕቴሽን ሜተዳቸው ነው። እንትናቸውን ቅጠሎቻቸውን ሼድ በማድረግ ወተር ሎስ እንዳይኖር በተለይ ረጅም ጊዜ የሚቆየው ደረቅ ወቅት ወተር እንዳይኖር ወተር ሎዝን ከመቀነስ አንፃር ሼድ ያደርጋል ቅጠሎች ተዛንቻቸው ቢቲ ይሆናል። which characteristics is typically of the savanna woodland part of the region allowing for dense lower grass growth? A. very dense tree cover, B. blocking sunlight, B. trees with small leaves and thorns, xerophytic forms, C. widely spaced trees due to limited soil moisture, D. trees that are not fire resistant. What characteristics typically of the savanna woodland part of region? የትኛው ነው መልሳችን? answer should be widely spaced trees C ነው due to limited soil moisture። የሳቫና ውድላንድ አካባቢ ላይ እንትኖች ዛፎች widely spaced ነው ያሉት። ሜቢ መጽሐፋችሁ ላይ በፊገር ካያችሁ spaced ሆኖ ያሉት ያም የሆነበት ምክንያት በቂ ያልሆነ የሶይል ሞይስቸሩ በቂ አይደለም። እዛ አካባቢ ሙሉ በሙሉ በዛፍ እንዳይሸፈን የሶይል ሞይስቸሩ
በቂ ሊሚትድ የሆነ ሶይል ሞይስቸር ስላለ በዛ ምክንያት ነው ዋይድሊ ስፔስድ። ሶ ዘ አንሰር ሹድ ቢ ሲ ይሆናል። 8 based on the description which term best describes the appearance of savanna woodland? savanna woodland best describe የሚያደርገው description የትኛው ነው? dense clothed canopy forest, low growing scrub land, barren rocky desert, open park like. ምንድነው ብለናል? የሳቫና ውድላንድ አካባቢ ኦፕን ስፔሲንግ ኦፍ ትሪ ነው ብለናል አይደለም? በሳቫና ውድላንድ ያ ምን ይሰጣቸዋል? ፓርክ ላይክ እንትን ይሰጣቸዋል፣ ቅርጽ ይሰጣቸዋል፣ ገጽታን ይሰጣቸዋል። በመካከላቸውም እንትኖች ናቸው፣ ግራሶች ናቸው። ምንድነው ሳሮች ነው የሚበቅሉት፣ ዛፎች እዛም እዚህም ዛፎች አሉ። በመካከላቸው ሳሮች እንትን ይላል። እዛ መልኩ ፓርክ ላይ የሚመስል ገጽታን ይፈጥራሉ ማለት ነው። The East African Rift Valley system was formed by normal faulting, which is a result of forces moving in opposite directions, causing the land to stretch and rupture. This geological process creates a downdrop block known as A. forest, B. block mountain, C. escarpment, D. gravel. የትኛው ነው መልሳችን? ዳውን ድሮፕድ ብሎክ የሪፍት ቫሊ የሚፈጠረውን ተመልክተናል መጽሐፋችሁ ላይ። ሁለት ኦፖዚት ዳይሬክሽን ፎርሶች በሚሳሳሩ እንትን በሚገፋፉ ጊዜ በዛ እንትን ምክንያት የመሀልኛው ምን ይሆናል? ወደ ውስጥ ጎበጥ ይላል አይደለ? ያ ሪፍት ቫሊን ይፈጥራል ብለናል። ሪፍት ቫሊ ፎርም ይላል። ያን ጂኦሎጂካል ፕሮሰስ ዳውን ድሮፕድ ብሎክ ምን እንለዋለን? ግራቨን እንለዋለን። ግራቨን ዳውን ድሮፕድ የሆነ ብሎክ ኦፍ ኤርዝ ክረስት ነው። በሁለት ሪፍቶች በሁለት እንትኖች መሀል የሚፈጠረው ወደ ውስጥ እንትን ያለው ቦታ ማለት መጽሐፋችሁ ላይ በግልጽ በእንትን የተቀመጠ በምስል ተቀምጠ። despite high temperature and moisture leading to rapid decomposition in tropical rainforests, the soils are often acidic and nutrient poor due to A. low plant diversity or flora, B. continuous canopy cover, C. extreme chemical weathering and leaching from heavy rainfall, D. the presence of buttress tree base. የትኛው ነው መልሳችን? answer should be extreme chemical weathering and leaching from heavy rainfall. እንደምታሳሱት በሃይ ቴምፕሬቸር እና በሞይስቸር ምክንያት ራፒድ ዲኮምፖዚሽን አለ በትሮፒካል ሬንፎረስት አካባቢ። በአፈሮች ደግሞ የከፍተኛ የሆነ ኢንተንስ የሆነ የዝናብ መጠን በመኖር ምክንያት በሬንፎረስት አካባቢዎች ኬሚካል ዌዘሪንግ እና ሊቺንግ አማካኝነት እንትን ይላሉ። በዛ ምክንያት ደግሞ የአፈር ለምነቱ በከፍተኛ ሁኔታ ኒውትረንቱን ያጣል ማለት ነው። ይሄ ቃል በቃል መጽሐፋችሁ ላይ የተቀመጠ so the answer should be extreme chemical weathering and leaching from heavy rainfall የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል። 11 the tropical rainforests near the equator are characterized by high floral diversity where a single square kilometer can contain as many as 100 different species of A. epiphytic plants, B. Venus, C. tree species, D. herbaceous plants. የትኛው ነው መልስ የሚሆን? the tropical rainforests near the equator are characterized by high floral diversity በከፍተኛ ዳይቨርሲቲ ይታወቃል። ያን ከሚገልጽልን አንዱ where a single square kilometer can contain as many as 100 different species of ምን ምንድን ያልነው? tree species። በጣም የትሮፒካል ሬንፎረስት
አካባቢ በጣም ኤክስትራኦርዲናሪ የሆነ ባዮዳይቨርሲቲ ያለበት አካባቢ ነው። ብዙ ብዝሃ ህይወት ያለበት ኢቨን ሲንግል ስኩዌር ኪሎ ሜትር ላይ በመቶ የሚቆጠሩ የተለያዩ ዝርያ ያላቸው የዛፍ አይነቶች ያሉበት አካባቢ ነው። The East African Rift Valley system begins at Red Sea and extends south through the Ethiopian landmass. At the Lake Victoria region, the Rift Valley merges into a single wide basin. B subdivides into an east and west segment. C terminates at major fault line. D turns sharply eastward in the Indian Ocean. The East African Rift Valley system begins. Answer should be at the Lake Victoria, the Rift Valley subdivided into east and west segment. በሌክ ቪክቶሪያ አካባቢ የኢስት አፍሪካ ሪፍት ቫሊ ለሁለት ይከፈላል። የምስራቁና የምዕራብ ሪፍት ቫሊ በመካከሉ ነው የሚገኘው። የሌክ ቪክቶሪያ በእነሱ መሃል ነው። በኢስተርን ሪፍት እና በዌስተርን ሪፍት መሃል ነው የሚገኘው። Lake Victoria, the largest lake in Africa, is unique because it is situated in a depression caused by the uplift of the adjacent rifts, meaning it is not located in the Ethiopian Rift Valley. B at the elevation of 1134 meters. C between the eastern and the western rifts. D directly within the Rift Valley floor. Answer should be directly within አይገኝም። ሪፍት ቫሊ ፍሎር ላይ አይደለም የሚገኘው። ሌክ ቪክቶሪያ በዲፕሬሽን በሪፍት በምስራቁና በምዕራቡ ሪፍቶች ዲፕሬሽን ባለው በእነሱ መካከል ነው የሚገኘው እንጂ ቀጥታ ነው ዳይሬክትሊ እንደ ሪፍት ቫሊ ፍሎር ላይ በራሱ አይገኝም። ስለዚህ answer should be D ይሆናል ኖት ስለሚለን ማለት ነው። The main Ethiopian rift, which is Great Rift Valley, split the Ethiopian highland into which two halves? A. Northern and the southern. B. Northwestern and the southwestern. C. Central and the eastern. D. Eastern and the southern. የትኛው ነው ማለት ነው? ቀላል ነው። answer should be B. Northern and the southeastern. የሪፍት ቫሊ የኢትዮጵያ ሃይላንዶች ኖርት ዌስተርን እና ሳውት ዌስተርን ለሁለት ይከፍላል። The northwestern highland of Ethiopia in the Ertra project northward from Addis Ababa and are bounded on the west by Great Rift Valley, a western scarp, B. lowland, C. Red Sea coastline, D. Highveld plateau. northwestern projects በዌስት በኩል በምንድን ነው? answer should be A ነው። በዌስተርን ስካርፕ ነው የኖርዝ ዌስተርን ሃይላንድ በዌስተርን ራይዝ የሚያደርገው በዌስተርን ስካርፕ የግሬት ሪፍት ቫሊ ዌስተርን ስካርፕ በኩል ነው ራይዝ የሚያደርገው። The Namib desert located along the west coast of Namibia was formed partly due to the influence of which nearby geographic feature ነው እንዲፈጠር ያደረገው? A. the Great Karo Plateau, B. the cold Benguela Ocean current, C. the Highveld commercial farming areas, D. the Kalahari grassland. ናሚብ ዴዘርት እንዴት ነው የሚፈጠረው? ናሚብ ዴዘርት በዳንሰሽ ሲ ነው በኮልድ ባንጋላ ኦሽን ከረንት አማካኝነት ቀዝቃዛ የሆነ የባንጋላ ከረንት ኦሽን ከረንት በሚቀዘቅዝበት ጊዜ እንደዚሁም አየሩ ደረቅ በሚሆንበት ጊዜ የዝናብ መጠኑ ሬንፎሉ ይቀንሳል። ያ ደግሞ ዴዘርት ናሚብ ዴዘርት እንዲፈጠር ያግዛል ማለት ነው። ዳንሰር ሹድ ቢ ምን ይሆናል? ቢ
cold. Which layer of the Earth's internal structure is composed mainly of liquid iron and nickel and is responsible for generating the Earth's magnetic field? A, crust, B, mantle, C, inner core, D, outer core. የትኛው layer ነው? The answer should be outer core. No, ይሄ liquid outer core ሙቭመንት የአይረኑ ማለት ነው። እንደዚሁም ኒኬል አንድ ላይ ሆነው ኤርዝ ማግኔቲክ ፊልድን ፕሮዲውስ ያደርጋሉ። If a map has a fractional scale of 1:100,000, what distance on which ground is represented by 1 centimeter on the map? A, 10 kilometer, B, 1000 meter, C, 1 kilometer, D, 10 meter. ማፕ ስኬል ላይ አንድ ሬሽዮ ለ100 ሺህ ከሆነ ምን ማለታችን ነው? 1 ሴንቲሜትር በግራውንድ ላይ 100 ሺህ ሴንቲሜትር ነው። ሶሪ 1 ሴንቲሜትር በማፕ ላይ 100 ሺህ ሴንቲሜትር ነው በግራውንድ ማለታችን አይደል? ሶ 100 ሺህ ሴንቲሜትር ደግሞ ምንድነው? 1 ኪሎ ሜትር። ሶ 1 ሴንቲሜትሯ ምንን ትወክልናለች በግራውንድ? 1 ኪሎ ሜትርን ወይም 100 ሺህ ሴንቲሜትርን ትወክልናለች። So the answer should be C ይሆናል። According to a typical population pyramid of a less developed country, which age group represents the larger percentage of the total population? A, 0 up to 40 years, B, 15 up to 64 years, which is working age ምንለው፣ C, 65 years and above, D, 30 up to 40 years. According to typical population period, but less developed country አብዛኞቹ የአፍሪካ ሀገራት ማለት ነው አብዛኛውን የፖፑሌሽናቸውን ቁጥር ወይም በፒራሚድ ካየን ሰፋ የሚለው ፓርቲ የትኛው ነው? ይሄ ነው። አብዛኛው ወጣት ነው፣ ኢትዮጵያንም ጨምሮ። ኢትዮጵያ ነው ከ70% በላይ ኢትዮጵያ ህዝብ ወጣት ነው ይባላል አይደል? ሶ አብዛኛው ታች ላይ ነው። ፒራሚዱ እንዲህ ነው የሚለው፣ እንዲህ አይነት ቅርጽ ነው የሚኖረው። አፍሪካ ላይ ታች ላይ በጣም ሰፋ የማለት ነገር አለው። ስለዚህ should be ዶሚኔት ያደርጋል ማለት ነው። ያንግ ኤጅ ግሩፑ ዶሚኔት ያደርጋል። The layer of the earth found directly above the outer core characterized by solid rock that behaves plastically is the mantle, crust, mantle, inner core, hydrosphere. የትኛው ነው? The layer of the earth found directly above the outer core, solid rock የሆነ that behave plastically. The answer should be obviously mantle. Mantle ከouter core በላይ የሚገኘው slowly ነው from የሚያደርገው። What is the approximate percentage of the Earth's total surface area that the continent of Africa covers? A, 16%, B, 20%, C, 60%, 6%, sorry, D, 30.37%. ምንድነው ጥያቄው የሚለን? What is the approximate percentage of the Earth's total surface? Earth's total surface ነው የተጠየቀው። of the area that the continent of Africa cover የሚያደርገው ከአጠቃላይ የምድር ክፍል ስንት ፐርሰንቱን ነው? ይሄን ያሰመርኩበት አንዳንዴ ከመሬት ስንት ፐርሰንት ነው መጽሐፋችሁ ላይ ተጠቀሰ ለዛም ልትጠየቁ ትችላላችሁ። አሁን ግን አጠቃላይ ቶታል ሰርፌስ ኤሪያ ከምድር ምን ያህል ፐርሰንት ነው? የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ የሚሆነው? answer should be obviously 6% ነው የሚሸፍነው የአፍሪካ ቶታል ኤሪያ ወደ 30 እዚህ ጋር ያለው 30.3 ሚሊዮን ስኩዌር ኪሎ ሜትር ነው የአፍሪካ ስፋቷ ነው። በፐርሰንቴጅ ስንቀይረው የዓለም
about ወደ 6% of Earth total Earth surface ይሸፍናል። Africa is the world's second largest and the second most populous continent, ranking after ከማን ቀጥሎ? North America, Europe, Asia, South America. The answer should be C, Asia ነው። Africa ranks second in both በፖፑሌሽን በሳይዝም ከኤዥያ ቀጥላ ነው፣ ሁለተኛ ነው ያለችው። 23 a plateau can መጀመሪያውን ያጠፋሁት ያው unnecessary ነገር ስለሆነ ነው። a plateau can form when the pressure of magma beneath the earth's crust is insufficient to cause a volcanic eruption, resulting in the land being pushed upward, the formation of a deep rift valley, sea collapse of surface to form a basin, the creation of a volcanic cone. A plateau can form የኛው ነው መልሳችን የሚሆነው አንሳሽሉ land being pushed upward ማግማ ውስጥ ያለው የማግማ ፕሬሸር እንትን በሚል ጊዜ ፑሽ ሲያደርግ የላንድ የመሬት ክፍሉ ወደ ላይ ፑሽ ያደርገዋል። ብሬክስ በክረስትም ብሬክስ ያደርግ ማለት ነው። ያ ደግሞ ጀስት እንትን ይፈጥራል insufficient ስለሚሆን ለቮልካኒክ ኢረፕሽን ጀስት ምን ነው የሚፈጥረው ፕላቶ ያልነው ማለት ነው። ፕላቶ ከፍ ያለ ሜዳማ ነገር ይፈጥራል ማለት ነው። በዛንሰሽ ይሄ ነው። Africa's division by the equator into two nearly equal halves result in a climatic symmetry where the Karo region in the south matters which region in the north በሲሜትሪ ስንመለከተው A Kalahari Desert, B Maghreb, C Cape Area, D Red Sea Coast. into the climatic symmetry ነው የተጠየቃችሁት። the Karo ከማን ጋር ነው? the Karo in the south ያለው ማለት correspond to the Maghreb ነው። the Maghreb በሰሜን ካለ በኖርዝ በኩል ከመግሪብ ጋር ነው በክላይማቲክ ሲሜትሪ ስንመለከት በክላይማቲክ ባላንስ ምክንያት ማለት ነው። What percentage of the Earth's total surface area is covered by combined area of all ocean? ሁሉ የኦሽን ፓርቱ ስንት ነው? 1/3 33%, 29%, 50%, 71%. የትኛው ነው? የከላር ግሬድ ጀምሮ ታውቁታላችሁ 71% ነው በአጠቃላይ በውሃ ወይ በኦሽን የተሸፈነው የምድር ክፍል። Formation of major landforms like the Himalayas which occurred when the Indian and the Eurasian plates collided is primarily caused by which process? Erosion by wind and the water is external, volcanic activity, tectonic plate movement, sediment deposition. እነ ሂማላያ ምናምን የተፈጠሩበት ማለት ነው። በምን አይነት ሂማላያ በኮሊዥን ነው አይደለ? በኮሊዥን እና ቴክቶኒክ ፕሌቶች ኮምፕረስ በሚያደርጉ ጊዜ ነው የተፈጠሩት ብለናል። ያ ደግሞ ኢንተርናል ፕሮሰስ ዛንሰር should be tectonic plate internal movement. Tectonic plate internal tectonic movement is an internal earth process ነው። The Abai Gorge, a minor landform, was primarily created by which type of natural process? Abai Gorge በምን አይነት natural process ነው የሚፈጠረው ነው ያለው? Volcanic activity, tectonic plate uplift, erosion by water and the wind, rapid mass wasting.
አባይ ጎርድን ለምንድን ነው ምሳሌ የተጠቀመው መጽሐፋቸው ላይ የተጠቀመው? answer should be erosion by water and wind የሚለው ትክክለኛ መልስ ነው። እነዚህ በወንዞች አማካኝነት የሚመጡ ሸለቆች፣ ጎርጅ፣ ቫሊዎች ምናምን ልክ እንደ አባይ ጎርጅ የመሳሰሉት ማለት ነው ዋናነት በኤክስተርናል ፕሮሰስ ነው በኢሮዥን በፈሳሽ ራኒንግ ወተሮች አማካኝነት በምናምን ነው በዋናነት የሚከሰተው። ፕሬዘንቴሽን ሲሆን which geographical feature is a narrow strip of land with water on both sides connecting two large piece of land like the example given by Panama. Okay, Panama example was ምንድነው ይሄ ምን አይነት ጂኦግራፊካል ፊቸር ነው? ኤ ፔንሱላ፣ ቢ አይላንድ፣ ሲ ገልፍ፣ ዲ ኢስመስ። የትኛው ነው? answer should be ኢስመስ ኦፍ ፓናማ አይደለም የምንለው። ኢስመስ የምንለው ናሮ ስትሪፕ ኦፍ ላንድ ነው፣ ጠባብ የሆነ የመሬት አካል ነው። በሁለት ሳይድ በውሃ ነው ቦርደር የሆነው ወይ የተከበበው ሁለት ትልልቅ የመሬት ክፍሎችን የሚያገናኝ ነው ኢስመስ የምንለው በተለምዶ። የኢስመስ ኦፍ ፓናማ ቤስት ኤግዛምፕል ነው ለዚህ። the Atlas mountain form a high divide separating the Mediterranean Sea region in the north from which major African physical region in the south ይለናል። A the Sahel፣ B the Sahara desert፣ C the Savanna፣ D the Ethiopian highland። Atlas mountain በአንሳሽን በማን ነው? በሰሃራ ዴዘርት በደቡብ በኩል አትላስ ማውንተን ጀስት እንደ ናቹራል ቤሪየር ሆኖ ነው አክት የሚያደርገው ማለት በዛ በኩል በዛኛው በሰሜን በኩል ምን አለ? የሜዲትራኒያን ኮስት አለ፣ ሜዲትራኒያን የባህር ዳርቻ አለ በዛ በዚህኛው በኩል ደግሞ በደቡብ በኩል ደግሞ የሰሃራ በረሃ አለ። ሶ በእነዚህ መሃል እንደ ናቹራል ቤሪየር ሆኖ ይገኛል አትላስ ማውንተን ኖርዝ አፍሪካ ላይ ማለት ነው። the Maghreb region which includes Morocco, Algeria and Tunisia። የማግሪብ ሪጅን የምንላቸው በአጠቃላይ ሞሮኮ፣ አልጄሪያ፣ ቱኒዚያን ያጠቃልላል። is primarily defined by the presence of which major physical feature? A the Nile river system፣ B Rift Valley and the Great Lakes፣ C Atlas mountain፣ D the Sahara desert። የትኛው ጂኦግራፊካል ወይም ፊዚካል ፊቸር ነው በዋናነት እነዚህን አካባቢዎች በደንብ ለየት የሚያደርገው? በምንድን ነው የምታውቁት? ናይል ሪቨር ሲስተም አይደለም ኦብቪየስሊ፣ ሪፍት ቫሊ፣ አትላስ ማውንተኖች ናቸው። አትላስ ማውንተን የምንለው በዋናነት ይሄ የመግሪብ ሪጅኖችን ዶሚኔት ያደረገ ነው። እዛ አካባቢ ያሉትን ሞሮኮ፣ አልጄሪያ፣ ቱኒዚያ የምንላቸው ያን አካባቢ ዶሚኔት የሚያደርጉ በዋናነትም የነሱን አየር ክላይሜታቸውን የመሬት ላንድስኬፓቸውን ምናምን ሲግኒፊካንትሊ ሼፕ ያደርጋል ይሄ አትላንት ማውንተንስ የምንላቸው። 31 landform attributes like elevation, steepness of slope and aspect are important to ecosystem because they directly determine air resistance to geomorphic process, B flow of material and energy within the landform system, C ecological potential of an area, D spatial pattern of non-geomorphic disturbance። landform attributes like elevation እነዚህ ከፍታዎች፣ steepness ምንድነው ተዳፋቱ ምናምን እንደዚሁም ለምን aspects are important to ecosystem because ምን ዲተርማይን ስለሚያደርጉ ነው? ኢኮሎጂካል ፖቴንሻል ነው።
of an area እነዚህ ባህሪያት አሁን የጠቀስናቸው ኤሌቬሽን ስቲፕነስ ምናምን የምንላቸው እነዚህ አትሪቢዩቶች በዋነኛነት ኢኮሎጂካል ፖቴንሻል ላይ ከፍተኛ አስተዋጽኦ አለው። በሆነ አካባቢ ላይ አየሩ ሊሆን ኢኮሎጂካል ፖቴንሻል ስንል ልክ እንደ የአየር ሁኔታው የውሃው ፍሰት የመሬቱ ሁኔታ ምናምን ላይ ትልቅ ኢኮሎጂካል ፖቴንሻል ላይ ትልቅ አስተዋጽኦ አላቸው። The last but not the least one, the development of ecosystem and the flow of energy and the material occurs within a specific A. Macroclimate, B. Landform regions, C. Human settlement patterns, D. Topography patterns. The development of የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው? obviously landform regions የኢኮሲስተም ወይም ይሄ ስርዓተ ምህዳር ስነ ምህዳር የምንለው በዋነኛነት ዲቨሎፕ የሚያድገው ላንድፎርም ሪጅኖች ናቸው። በዛ አካባቢ ማቴሪያሎች ኤነርጂ ምናምን በተፈጥሯዊ መንገድ ሰርኩሌት የሚያደርግበት ናቹራል ፕሮሰስ አማካኝነት ሰርኩሌት የሚያደርግበት ላንድፎርም ሪጅን ላይ ነው ኢኮሲስተም ወይም ስርዓተ ምህዳር ቢልድ ዲቨሎፕ ማድረግ የሚችለው በጣም ቢ ይሆናል። ቀጣይ ሌሎች የቀሩ ጥያቄዎችን በፓርት 2 እናያለን። ጥያቄ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። ቪዲዮን ከወደዳችሁት ላይክ ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። ኔክስት እንገናኛለን። ባይ ባይ።